Adi Wisnu Loka. Oh, napi? Apa kawinan Batara tedun marupa selek? Ah, napi kawinan di kalaning tedun Ida Batara Wisnu pamaragian selek? Yén Batara tedun pamecah sasi ngelong kodong Batara bahaya. Sing dadi déwa tedun ka mercapada, onyang banyaké ngaku-ngaku dadi déwa, onyang banyaké ngaku sastri. Oké, tentu. Oké, tentu tujuané tu. Tangkal ada bala-bala ancangan di déwa tedun. Nggih. Ada nak rauhan. Rauhan. Oké. Kan Batara sing tedun ancangan. Ancangan mayu tedun patuh karo jai panak sini pesu, pesu panak kau apa? Dan mental yang jadi dia, dia baru pesu, baru pesu panak. Panak. Lén beli. Dan jadi bantah. Atu becikan anaké, mirengang anaké atu titiang. Yén cék titiang, titiang baru pesu, baru pesu panak. Nah, jadi panak titiang udah dulu titiang anunan pesu gitu. Aduh, nih keras sih. Aduh, kedua dulu keras. Kéné, kéné foto di dalam kamu, buang masih. Di swarga kéné masih buang nih. Tapi Betara ngelah masih kéné. Tadi, tadi. Betara Siwa kan ngelah apa masih? Jangan mati ini, Pak. Ya. Yang penting mangkin asal ampun kayun ijo, asal ampun kayun gedé. Igel-igelan niki kantos jam 7 semengan. Oh, jam 7 semengan, tangan jalanan dosa sih. Eling ke proyek masih. Sugro, sugro, tidak langkah kok supir dosa. Brengsek sih. Mengenal saja makanya ini kita langkah. Ada supir dosa. Macam-macam sih. Ayo ada supir bupati ya, Bos. Supir dosa. Tuh, dia menjenggot tantang supir bupati tidak. Ulang, ulang, mekilit bokeh jago jenggot. Wah, abi petek betok beruan barang betek lu tadi. Dagang gula tuh. Abi? Gulengan. Wah. Pun, pun, pun. Perkara buka, nih. Nggih, nggih, nggih. Aduh, ini jangan, jangan duduk, duduk. Wamitan luhur titiang Ratu Hyang Paduka Batara Wisnu Hyang Paduka Batara. Om Wisnu Rupam Namo Mertam. Giri Murti Ireng Warna. Uma Dewi Sakti Krana. Hyang Hyang Wisnu Hyang Paduka Batara. Sugro, sugro, nawak, nawak, Hyang Hyang Batara Wisnu Paduka Ratu. Lak paduka miki lepingan itu. Inggih, turun, turun, medal, medal, aman Paduka Ratu. Dalang kangkung beberangi. Aduh, rasa, aduh, rasa, kawan. Titiang, titiang puniki kirawan kangkung. Gumanti wénten wacang. Abawasan ring majeng Paduka Ratu. Ratu, punika. Titiang sapunapi? Mangkena lumaku ayuning apana Sri Hyang Wisnu. Inggih, sapunika turun, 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 turun. Satya geger nitanang Wisnu. Ada tuan. Sang Hyang Wisnu Goimanika. Enak kayu mangké Goimanika bebareng. Tumedun balik kandang. Enak Goimanika tumedun balik kandang. Mapan sira Sang Hyang Iswara. Matemahan wanaspati aran surya tumedun balik kandang. Mangké Narayana, enak tingali kepukané. Pasang tabé. Pasang tabé, pasang tabé, dalam kakulitan Paduka Batara. Ah, sudah, sudah, tiga. Mapan Hyang Paduka Batara sanjung tirupa matemahan sira. Kalau baik, kaya, kaya. Dalang kangkung Goimanika. Wah, pamargitannya nika dateng nyatpada. Lawan sira Brahma ketekaning. Loh, sira wistana kena. Lama kada tumulun mawaduh. Déwa, déwa, kalang kangkung anaké muka déwa. Apa mawenané déwa roh muka jani? Jalan angkelawan sira Hyang Brahma, muang sira Hyang Wisnu. Laksana akan dua sira dalang kakung kayu-kayu. Sugra-sugra titiang dalang kakung matur mangkin. Mapan mengut dalang kakung kayu-kayu. Inggih, sakadi titiang ring rahina mangkin. Mapan anu ki dalang kakung. Wit mimitan Hyang Betara. Wénten sakadi titiang wantah wiwité saking pasuécan Ida Betara Brahma. Mapan minget juga dalang kakung. Ih, wisaman sira Hyang Paduka Betara. Inggih, dalang titiang ring kawéntenan wisaman Ida Langit. Mapan menang sira dalang kakung caya kayang mati. Mari kanan catus mati. Panglarang akan darma pewayangan. Ri pewayangan se yang yang Sri Murti Darma Tuwade. Ah, sepatutné dalang titiang kawéntenan pewayangan Ida riki ring catus mata kuwi. Wening titiang éling sané mangkin, wenang titiang ngulahang Hyang Paduka Batara irika ring catus mata. Mangdané sida ipun Palungguh Paduka Batari, Ida Batari Durga, katekaning Ida Batara Siwa, anglarasné ring ikanang kawan. Mangdané patemon Ida Batari Durga sareng Ida Batara Siwa. Geger jagat Ratu. Makané ngadeg sareng panca maha buta. Sampun ngadeg panca maha buta. Yang Paduka Batara wenang. Angruat, angruat. Pinunasan mangdané sida somya Ratu Betara Betari sami. Mangda tentrem jagat. Ulun Yang Paduka Batara Wisnu, Yang Paduka Batara. Ngopo wayangan kéné, Yang Paduka Batara. Sugra, sugra titiang nawang ring Batara Wisnu, paragayan déwék Paduka Batara, tedun kadi mangkin ring ajeng titiang Ratu. Ledang juga Yang Paduka Batara sané mangkin. Tedun ka mercapada. Ledang Palungguh Ratu tedun iriki ring jagaté kadi mangkin Ratu. Sampun, sampun patut Yang Paduka Batara matemahan dukan ketak. Duh. Duaning Batara Déwa tan wenang tedun ka mercapada mapawayangan Déwa. Napi té mawinan Palungguh Ida Batara tedun mapawayangan kanti puniki dados teleb? Mapan Ida Batara tan wenang tedun paragan Hyang Batara Palungguh Iratu. Ida Batara Iswara sampun tedun mrika ka mercapada mapawayangan barong suari. Taler Ida Hyang Batara Iswara tedun mriki ka mercapada mapawayangan Ida barong suari pesengan Ida. Yéning ten tunggil tri samaya, dukakan Hyang Paduka Batara mrasidayang numia Sang Hyang Panca Maha Buta. Yén ten mrasida numia sané mawasta tri samaya iriki ring jagaté, pastikanyane ten mrasida pacang nyomia punika ané mawasta watek buta kala iriki ring jagaté, Ratu. Paduka Batara pinaka Sang Hyang Siwa ring jagaté. Wenang sané mangkin Paduka Batara anumia karananing duka tuwin. Wantah Paduka Batara Sang Hyang Tiga iriki jagaté patut trumaning wenang pacang nyomia sawateking gering sané mawasta ring jagaté, sawatek buta kala ané wénten iriki ring jagaté, Ratu. Lamah ané dados kala matebahan buta. Buta mangda dados wali manati déwa. Mangda prasida kala matebahan buta, buta mangda marados déwa iriki ring jagaté. Prasida lantas jagaté ané mawasta karahajengan lan karahayuan, Ratu. Sadina mangkin titiang pacang ngiring Hyang Paduka Batara. Untuk parikanang catus wata. Ayo sapunika titiang iring pamangkin Palungguh Ratu Hyang Batara, tumujung irika maring pempatan agung, Ratu. Oh, nyuwun tuhu samangkana, sadina. Hei, punika taler Hyang Paduka Batara Wisnu. Sané mangkin lurus, matangi Hyang Paduka Batara. Matangi sané mangkin. Lurus, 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 lurus. Panggilang, panggilang titiang iring sapamangkin Paduka Batara Tiga. Ayo, maring catus wata. Om Brahma Wisnu Iswaram Dewa. Atur pajagalan pamargin Palungguh Ratu. Luar biasa, ras-ras, si tangan jagat raya. Jangan rasa ngerasa jagat itu. Sik, sik, sik. Iya, iki nangé. Lah, maning Panca Maha Buta. Wah. Ciri, Bli. Panca Maha Buta né, dadi pakacaran bumi né, watek buta kala, buta kali tedun di jagat itu. Jantosan Hyang Paduka Batara. Mapan yeki anu ikangan tanda buta tenang dateng marsangan sadak. Ah, durus malinggih-malinggih dumun Palungguh Ratu, duaning watek buta kala buta dengan mriki rauh ring jagaté, Ratu. Iya, iya. Ini Panca Maha Buta dateng. Inggih. Pamit nugra titiang. Niki kira, kira Hyang Durga sampun mrekana marikana. Sesra Bandung Ayu. Lesapena sané mangkin nunas nugra ring Ida Hyang Paduka Batara. Wantane Ida Hyang Paduka Batara angruat kali buta. Mangkin ampun galah panamaya Ratu sareng sami jagi nyomiang turunan Ida Betara. Wah, wis sadaki lawan kali buta. Wah, yang kena ya. Gusti Ratu Ida. Wani Palungguh Ratu pinaka murdané watek buta kala buta kali ring jagat. Loh, enak pada sembio ikanang buta dia. Wani Palungguh Ratu, prasida nyobia watek buta kala niki Ratu. Loh, makanya segera, wani segera nginum pada ikanang jagat ring. Mangdané titiang ngrobéda, mangdané sampun wusan ngrobéda iriki ring jagaté Ratu. Inggih, Mangkin Palungguh Ratu pacang majeng ring Sindra Tanu. Sakali kemaya, pinaka sisiané Ida Betara Durga. Sangkal catet yatna ri sajeroning panjak menéké ané mawadah adat gunung agung agung. Yatna, yatna, mapan aku kan prayang ngradana Hyang Durga. Iya, iya. kéné. Rupanku ikana sana. Teka I Macan Putih. Teka ngerak, teka ngerak, teka ngerak. Om Siwa ring salang-salang. Om Sada Siwa ring salang-salang. Om Parama Siwa ring pantaraning. Ayo! Wong wadon yang cantik. Umur cewek cantik kekurangan. Ucap butuh kalau lemah. Ang, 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 ang. Ida ngadeg Ida Hyang Cangkir Kuning pinaka puran Ida Betara Siwa. Ngadeg pinaka Siwa. Oh, yaksa, yaksi. Buta putih. Wanca buta, maha buta. Warah. Warih. Detya. Wangan. Pisaca. Hi. Oh. Kuntian. Waduh. Ngadeg Sang Hyang Surya Candra Widang Terangan. Hyang Dewata Nawa Sanga. Sang Panca Resi Sang Loka. Ulun! Umulun sira Betara. Anurakan. Ancaman. Iringan. Betara Sakti Pekabehan. Murah! Rumusuk sira maring petakakan iku. Enak wasila. Amangan. Aminung. Ana sajang rateng. Iwak sana sampai. Maka laba buktin pramana. Pangadeg saluiring Sang Hyang Panca Maha. Pasang tapi. Pasang tapi, pasang tapi, jalan kaku di kanan kiri yang dulu. Oh, yang ngeruh ini ya. Lamun ada tanggapan tongkat dipun dangu. Aku kan ngiring aku. Brahmo, Wangunane sira. Dalang kakung Pukitingan. Muang sira ya Sang Hyang Tri Semaya. Déwa, déwa, dalang kakung muang Hyang Tri Semaya, anak déwa, déwa. Brahma, Wisnu, katekaning Iswara. Brahma, Wisnu, muang Sang Hyang Iswara, anak déwa. Ulun Hyang Durga Murti Hyang Rohini Narana. Nira sing kaadulin. Ulun sira Hyang Betara Durga Murti. Paweruh. Apan ulun pinaka guruning buta kelah. Sing ya ada ring manira, mula guruning watek buta ing jagat ini orang awam. Wenang ulun. Anyomya mametanin watek buta kala kabeh lawan sira Hyang Tri Semaya. Mula manira wantah mametanin watek buta kala itu nggih masih ane madan Tri Semaya, Bang Dewa Nawang. Kéwala. Kéwala. Sira Hyang Amitan sida mawali marikanang Siwa Loka manadi umur. Sakéwala kéné nyén Bang Dewa Nawang. Manira sing nyidang lakar mawali ka muka swarga loka, manadi umur Déwi Bang Dewa Nawang. Yén tan ana sira malatih, Sang Panca Pandawa mangaran Hyang Sakuni. Yén sing ada yén di Panca Pandawa, metu ané madan Hyang Sahadewa kita nyén Déwa. Mangké ulun Hyang Rohini anugraha maring sira Ki Dalang Kakung muang Hyang Tri Semaya. Jani nira nugraha anaké buka Déwa Ki Dalang Kakung, kéto nyén masih Hyang Tri Semaya. Déwa! Déwa, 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 hyang, hyang, hyang. Adéwa, déwa, hyang ning Batara Brahma anaké uga Déwa. I Déwa tumetun marikanang jagat raya. Ai Déwa jani tetun ka muka jagaté. Matemahan I Déwa manadi Sang Kaloka. Dadi Sang Kaloka ragané Déwané. Lah, enak sira. Mangké pamatuka sira marikanang kahyangan désa. Mantuk I Déwa ka muka kahyangan désa sing ja ada lén. Sinema. Wongeng maring madya padu. Sira mangaran Hyang Brahma Saraswati Nurwanaya. Nah, I Déwa malinggih ditu di Balé Agung sané mapesengan Hyang Brahma Saraswati. Wenang I Déwa. Angamong jiwa pramananing manusa kabeh. Mula patut wenang I Déwa ngamong ada-ada jiwa pramanan panjak-panjak di jagaté. Walunga sira marikanang wanané. Oh, malinggih di wana alit tangané Déwané. Déwa ngapa ada-ada? Bayu sang rejeki pada manusa. Apan musina yang mami anugraha. Enak, bos, enak, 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 enak. Umat sira marikanang. Ah, apa sampun rasa itu lagu bangun-bangun dia bersama. Déwa, Hyang, Hyang, ini suara ini. Déwa, Déwa, Hyang, Hyang, ini suara Déwa. Déwa tumurun kembali kaya macam pada menanti panas mati lagi. Déwa. Déwa kamu teduh. Tadi manja mata, maka wayangan barong suariangan Déwa ni. Déwa menang. Menang Déwa ngamartanin wateking panca maha. Déwa menang tumedun. Mata maha barong suari maring kuning tumurun. Angluar marikanya. Kuning kuda kliwon. Déwa menang ngamartanin watek buta karana rikalaning tedun, rikalaning buta kliwon dumulan kita nyedéwa. Wah, samo, wah, samo, sing Anak agung! Sira maka putran sira Betara Brahma. Déwa, Déwa, Dalang Kakung Déwa, pinaka putran Betara Brahma anggané Déwa. Di, mangaranin wisesa. Da, mangaranin luih. Sira dalang luih mawisesa kaya. Sing ada lé Déwa mula dalang luih wisesa anggané Déwa né. Di Déwa menang. Wenang anggukan. Anyuda mala. Wong salah wetu, salah wetu. Di Déwa mula patut wenang anggukan. Wong salah wetu, pabelih lekad itu nyén Déwa. Di Déwa menang. Anggukan mala petakané wong marikanang mati apa? Ah, itu nyén masih ngelukat sananing mala. Aja jano di jagat nyén Déwa. Déwa menang. Asaku tembaga. I Déwa menang. Asa mayot benang tukelan. I Déwa menang. Asa singgel jinah sakah. Asa sayut benang tukelan, jinah satakan bulu, ambek-ambekan Ki Mangku Dalang Déwa. I Déwa mangaran Sang Mangku Jaya. Mangku Dalang adané Déwa sing jadulé. I Déwa mangaran Dalang Sambirano. Nah, Dalang Sambirano nyén pesengan I Déwa niki. I Déwa mangaran Dalang Kedaton. Dalang Kedaton. I Déwa mangaran Dalang Puncak. Dalang Puncak. I Déwa Ketun marikanang mercapada manadi telah. Enak mangké. Déwa Hyang Hyangin Wisnu. Ada tangi, ada tangi, ada tangi, Déwa. Ada tangi, Wisnu. Ada tangi, ada tangi, ada tangi, Wisnu. I Déwa Hyang Hyangin Wisnu. I Déwa Suka pinaka guruning buta kalakata. Déwa pinaka. Sarining taksu-taksu serajaning kami. Enak mangké sira. Hyang Hyangin Wisnu. Pamantuka I Déwa marikanang kayangan. Rajapati, Wanaspati, Wanaspati. Sira pangomong marikanang warang. Wijil! Wijil pusila marikanang buana. Ratu Ngurah Peceta. Ratu Ayah. Ratu Madé, Ratu Maman Sakti. Ratu Betul. Sinembah wonging marikanang madyapan. Sira pinaka sarining taksu serajaning karyan. Mangdané sira ulun Hyang Duka Murti tunduk maring tanah. Bukan sira Hyang Iswara. Mijil! Mijil sira saking pura. 55 kuéh wajan sira. Rungsup! Rungsup sira maring awak sariraning manusa kabéh. Kenapa sira amangan, aminum, sajeng rateng ayam samalulung maka laba buktin klamaring. Sang Buddha Mama. Utan sira Hyang Hyangin Mama. Mijil! Mijil pasira maring daksina. Rumusuk sira maring kanang awak sariraning manusa kabéh. Kenapa sira mangan? Aminum. Sajeng rateng ayam samalulung maka laba buktin klamaning. Sang Buddha Pita. Utan sira Hyang Hyangin Mahadéwa. Ajak sanak kuang téh itu kabéh. Enak sira mangan. Amin. Anu. Sajeng rateng muang ayam samalulung. Maka laba buktin samalulung. Utan sira Hyang Hyangin Wisnu. Sang Buddha Krisna. Mijil! Mijil sira saking utara disa. Wana muang. Laban laba bukti klamaning. Sajeng rateng ayam samalulung. Bukan sira Hyang Hyangin Wisnu. Hyang Hyangin Wisnu. Sang Buddha kala mancawan. Mijil! Mijil pasira saking madya. Ajak sanak ruang kami kabéh. Enak pasira pada mangan. Aminum. Ayam samalulung maka laba bukti klamaning. Rumusuk sira maring tanah. Awak sariraning manusa. Apan aku pawakin. Malesat! Malesat aku malikanan catus. Mangaran aku Hyang Catus. Malesat aku malikanan catus. Mangaran Hyang Catus. Malu aku malikanan kahyangan banyaku. Mangaran Hyang Bagong. Malu aku malikanan kahyangan. Mangaran Hyang Sri. Malesat aku malikanan kahyangan jani. Irit Putri. Apan aku pawakin buta kala. Pawakin Sang Hyang Panca Maha Buta. Maka déwaning wisia. Maka déwaning buta. Yén ana wisia. Somya sira maring pertiwi. Manadi pusra Hyang Nabasa. Ida Hyang Sri Semaya. Brahma Wisnu katekening Iswara. Ijin pusra maring. Pawakin Hyang Hyang Indah. Manadi pusra Sang Buta Kayungan, Sang Buta Kuningan, Sang Buta Unggulan. Wenang I Déwa ngertanin watak panca maha. Pancangan iringan Hyang Durga Bhairawi malikanang tengahing sétra pabajangan. Rohananing babai luh terang jam. Udah! Mulih pusira malikanang tengahing sétra pabajangan. Manadi pusira pakemiting sétra pabajangan. Manadi pusira ancangan iringan Hyang Durga Bhairawi. Ancangan iringan Hyang Durga Bhairawi malikanang tengahing sétra pabajangan. Aywa sira nglarani kramaning ulun. Apan kramaning ulun bakti ring déwa, bakti ring. Apan kramaning ulun anangun ikang. Apan wus sira Hyang Mami angrasuk kunang raja busana. Mangké sira Hyang Mami angatak watekin panca buta ya sira Hyang Mami. Angadak! Angadak ancangan iringan putrasama. Angadak! Sang Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati. Mijil! Mijil sira Sang Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati. Sang Buta. Sang Buta. Sang Buta. Sang Buta. Enak sira pada pamikir. Pepareng sira.